Оцо даьхнарг, и маьӀна ду цо цига даьхнарг. ХӀо вай? حلق الذكر боху дац иза? حلق، حلق الذكر. Вот заманахь асхьабаш болчу хенахь, я табиӀинаш болчу хенахь иштта. ХӀинца вай, сан иштта бобеш хӀума хиллий? Дера хилла. Дера хилла. إن لله ملائكة سياحين ма аьлла. АллахӀ Делан дойла лелаш малайкаш, сайяхь, аза путникаш, дойла лелаш малайкаш аьлла цо. يطلبون حلق الذكر, Дела хьехош йолу чӀагарш лоьхуш лелаш. Абдулла, пайхамарца сахьабичо, цхьана дийнахь аравелира маьждиг чу, оцу маьждиг чуьра араваьлча чӀагарехь бехаш Делахь волуш нах бара цо. ما أجلسكم, мича хӀумано ховшийна шу, хӀунда ховшийна шу иштта ваьлла цо? Асхьабаша элира, эца бехаш болчу наха, тхо ваха ховшийна ма бац, Дела хьехо, Дала тхаьш бусалба дин нисдарна, оха дине тхо далорна, Далла хастам бан а беана. Эццахь цо, сахьабичо элира: ما سألتكم تهمة. Дегабааман, шух долчу хӀуманна дегабаам бина, цунна хаьттина дацара ша. Бакъду, шаьш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, заман чохь, маьждиг чохь иштта чӀагарехь дехаш шаьш долуш, Делан элча аравелира, элчано хаьттира шайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ما أجلسكم, шу хӀунда ховшийна иштта ваха? Шаьш элира: АллахӀ Далла тхаьш бусалба дин нисдарна хастам беш, и Дела а хьехош охьахевшина тхо. Пайхамар шайга элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шух дегабаам бина хаьттина дацара шуна, шу хӀунда ховшийна. Делахь Жабраил дегӀара ша волчу. И Жабраил малайк элира-кх: АллахӀ Делан дозалла деш ву оцу маьждиг чохь, чӀагарехь, оцу маьждиг чохь бехаш болчу асхьабех, асхьабех. Дала шух дозалла деш ву, шу хӀун деш бу те аьлла, цуьнга хьажа веанера ша. Иза пайхамаран сахьихь хьадис. Цундела чӀагарехь Делахь вай деза ду. Рамадан бутт вуй, цо цуьнан дара цара къамелехь далош. Боккха болх бу и таханлерчу дийнахь, хӀокху динехь шаьш нислуш бу бохуш болчу кегийчу нехан белхаш, церан леларш а. ХӀун ду аьлча, ламазехь ала лелхарш сиха хиларх церан. Ламазехь бойдуш санна сиха хиларх церан. Делан малайкаш, Дела хьехош чӀагарш лоьхуш лелаш малайкаш ду, и чӀуг ца хӀоттош, арадевллаш волу, ичча волчу нахана тамаш деш. Тахана хьажа вай Дела хьехарш. Дела бен чӀагарш хилла а ма. Пайхамар заман чохь ма хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо еза лерина вайна уьш. Дала ша хьехор лойла, шен дин дезар лойла. Устаз Элсанов шайх Дала къайле туьйра даржарах боху вай баге шайхаш, эвлияаш. Зикр динарг хаьдда шуна, зикр хӀоттийла шуна. Зикр, фикр, зикр, фикр олуш ма ву цо. И шиъ дукха нис, шаьш бошмаш кхаьчна дага боху, дажалш боху дуй. Зикр, фикр хила деза. Дезаш боху, пайда оьцуш. Дела хьехо веза, Дела хьехор дисийта шегахьа фикр яц.